ศรัทธามองดูพระเจดีย์สมปรารถนาวัดปากทางเจริญที่นี่ หรือเฮานึกพุทธรูปวิหารวัดเฮา โบสถ์สดวัดเฮา อย่างใดก็ได้ พระบฏ พระบาท พระธาตุเจดีย์ นึกพระธาตุดอยน้อย ดอยสุเทพ พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุดอยตุง นครปฐม นครพนม อันใดก็ได้หมด พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช ที่เป็นพระบฏ พระบาท พระธาตุเจดีย์ พระพุทธรูปปางต่างๆ ที่ครูบาอาจารย์ได้ทำแบบไว้ดีแล้ว น้อมนึกเป็นพุทธนิมิตในใจ พุทธนิมิตในใจเป็นบริกรรมนิมิตก็โมเมนั่นน่ะ มี บ่ฮู้ละ เฮาโมเมเอาก่อนเนี่ยก็ น้อมนึกว่าพระธาตุนั่งในใจ โจโพ พุทธรูปนั่งในใจเฮาโจโพ นึกโมเมเอาอย่างนั้น เรียกว่าบริกรรมนิมิต นึกเอาก่อน ปากเขาก็ว่าอิติปิโสไปโดย ใจก็น้อมนึกพระบฏ พระบาท พระธาตุเจดีย์ เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้านึกที่อื่นบ่ได้ก็ดูพระบรมธาตุเจดีย์เจ้าวัดปากทางเจริญเนี่ย ส่องหน้าส่องตา ขาวโจโพขึ้นไปบนฟ้า ใจน้อมนึกเป็นบริกรรมนิมิตอย่างอี้เนอะ พอนึก น้อมนึกเป็นบริกรรมนิมิต ใจเฮาสื่อไปถึงพุทธเจ้า ขอพุทธเจ้าเป็นที่จั้งที่เปิ้งที่ระลึก ที่เฮาได้ท่องอ่านกันเบื้องต้นที่เรียกว่าเป็นอาจินไตย มีอานิสงส์นับบ่ได้ประมาณบ่ได้ เอาว่าพร้อมกันเนอะ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro-masārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno rathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū masārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno kavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so dho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanus buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho panno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanus buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho no sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato purisadammasārathi satthā devamanu buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisarathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā do vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisa devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā ara sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā naṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro rathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā ara sammāsambuddho vijjācaraṇa sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanun vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sam jjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanu buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisarathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi naṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasam sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā caraṇasampanno sugato lokavidū anut purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanus purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisarathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasam sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā buddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanus naṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū masārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū naṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho no sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā ara ṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā ara sammāsambuddho vijjācaraṇa sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisa vamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi sānaṃ buddho bhagavāti. เอาเสียงสูงอีกหน่อย Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussā Buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisa tthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasam sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā dho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasam sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so buddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anut purisadammasārathi satthā devamanus buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasam devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho panno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasam lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasā manussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anut purisadammasārathi satthā devamanus bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho caraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanu bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū ttaro purisadammasārathi satthā devamanu buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa kavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussā buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussā buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā do vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū naṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanu buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū ttaro purisadammasārathi satthā devamanu buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā gato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanus bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisa rathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussā buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa gato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanus bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanus buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho ti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato ssānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisa devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lo anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā caraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho no sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa no sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno taro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lo anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so vijjācaraṇasampanno sugato lo purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū taro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lo anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisa devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjā sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. เฮาสวดกั๋นมา 99 จบ เหลือแหม 9 จบสุดท้าย คณะศรัทธาตังหลาย ผ่อพระธาตุเจดีย์ จบโห มืนต๋าก็หัน หลับต๋าก็หัน เก้าจบสุดท้ายแล้วเน่อ น้อมนึกพระบทพระบาทพระธาตุเจดีย์เจ้า พระพุทธรูปปางต่างๆ ใจ๋ซื่อเถิงพุทธเจ้า ขอพุทธเจ้าเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้ง ตี้เฮาได้สรรเสริญคุณของพุทธเจ้า 99 จบตี้ผ่านมา เก้าจบสุดท้ายแล้วเน่อ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho caraṇasampanno sugato purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so arahaṃ sammāsambuddho sugato lokavidū anut nussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anut purisadammasārathi satthā devamanus dho bhagavā. ศรัทธาเปิดมนต์พิธีเล่มเหลืองหน้า 47 บุญใดกุศลใดที่เราได้สรรเสริญคุณพุทธเจ้า บุญใดกุศลใดที่ได้สวดพระธรรมจักร แผ่ไปยังกายเฮาเนี่ย กายคตาสติ สติปัฏฐานกาย ข้ออาการ 32 ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกธาตุดินน้ำลมไฟ ให้เขาทำงานปกติ อย่าได้แปรปรวน อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนักล้ำไป ขออานุภาพ พุทธานุภาพแผ่มายังกายยังใจเฮานี่เนาะ ให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีต่อไปอีก ได้โดยพุทธเจ้าไป Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅgaṃ. หน้า 79 เฮาเจิญเทวดาต้านตังหลายมาอนุโมทนา มาฟังพระธรรมจักรของพระพุทธองค์ จบแล้วเฮาก็ส่งเปิ้นปิ๊ก Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā tu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ sampadaṃ sabbe devānumo sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หน้า 85 Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. บทสุดท้ายของการสวดมนต์ เรียกว่าบทนักขัตตยักษ์ เคยถามหลวงปู่ว่านักขัตตะแปลว่าหยัง หลวงปู่บอกว่า คือดวงดาวดวงเนี้ย มีพลังดีพลังร้าย ดินน้ำลมไฟแปรปรวนอย่างก็มี สัตว์โลกทั้งหลายที่อาศัยในโลกนี้ ดวงดาวต่างๆ นักขัตตะ ยักขะ พวกยักษ์ดียักษ์ร้ายอย่างมีหมด ปาปะกหะที่เป็นบาปเคราะห์ทั้งหลาย นิวารณา นิแปลว่าดับ วารณะแปลว่าเครื่องเสียบแทงความเจ็บไข้ได้ป่วยให้ดับไป หมดไป สิ้นไป หายไป ปริตตาภานุภาเวนะ โดยอานุภาพพระปริตร หรือโดยอานุภาพพระธรรมจักรที่เราสวด วรรคสุดท้าย อุปัทวะกังวลอันตรายต่างๆ นานา หมดไป สิ้นไป ดับไป หายไป โดยอำนาจพระปริตรของพระพุทธเจ้าที่เฮาได้สวดกัน Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkha pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā upaddave. ต่อไปอุทิศบุญเนอะ บุญใดกุศลใดที่เฮาแผ่กับตัวเก่าอย่างใด ก็ส่งความปรารถนาดีอย่างนั้นน่ะ ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวทุกตนที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์เนี่ย หัวเปียงกันหมดอ่ะ พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า ตนอรหันตาเจ้าทั้งหลายเปิ้นไปกันหมดแล้ว เหลือแต่เฮาเป็นขี้เฮ้ออยู่เนี่ยนะ ก็ต้องสั่งสมบุญบารมีปานกันไป และได้โดยพุทธเจ้าไป แผ่ความปรารถนาดีไปซึ่งกันและกัน ว่าโดยเนอะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม มโนกรรมสาม กรรมดีอันใด กรรมดีอันใด เป็นบุญกุศล เป็นบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ได้กระทำแล้ว ด้วยกายวาจาใจ ด้วยกายวาจาใจ ในอดีตชาติก็ดี ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี วันนี้ก็ดี วันนี้ก็ดี คืนนี้ก็ดี คืนนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพมีภูมิ ที่มีภพมีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิด มีชาติเป็นแดนเกิด มีชรา มีมรณะ มีชรา มีมรณะ มีชีวิต มีชีวิต มีจิต มีจิต มีวิญญาณ มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำ มีการกระทำ เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี เจ้าการบัญชี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาล ยมบาล มนุษย์หนึ่ง มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก สวรรค์หก พรหม 20 พรหม 20 อบายภูมิทั้งสี่ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า สร้างกองการกุศล สร้างกองการกุศล ผลทานผลศีล ผลทานผลศีล ผลภาวนา ผลภาวนา ผลถวายสังฆทาน ผลถวายสังฆทาน ผลเจริญ ผลเจริญ พุทธานุสติ พุทธานุสติ ผลแผ่เมตตา ผลแผ่เมตตา ผลอุทิศบุญ ผลอุทิศบุญ ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ตลอดกาลนานเทอ ญ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุขึ้นพร้อมกันสามครั้งเนอะ สาธุ สาธุ สาธุ